Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, srid deg tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda akka tettwalim, mazal-aɣ kra n 10 ar 20 dqayeq ad tebdu imahat tikli dakini, ad d-alin wid ara yemmanifestin dakini di temdint n Tizi Wezzu, la marche n wass n lǧemɛa wis 35 dakini di temdint n Tizi Wezzu. Donc, nefka-awen-id kan, nettwali iqwa lɣaci irezzun ɣer tama anda ara d-tebdu la marche, akken nwulef, ad d-alin, umbeɛd ad manifestin. Tettɛeddi akken iwata, donc, voilà, c'est les images en exclusivité, tettwalim dakini di temdint n Tizi Wezzu. Aṭas n lɣaci yettṣubbun ɣer temdint taqdimt, tajdiṭ. Tamdint tajdiṭ, anda akka tettwalim drapuwat deg iɛrar-nsen, ama d drapuwat n Lezzayer, lketṛa d drapuwat n Lezzayer, llan diɣen drapuwat n Tmazɣa, donc, akka tettwalim, aṭas i irezzun ar dihina, aṭas i d-yettawḍen, ttṣubbun d iwsawen, wa ttṣubbun s tkeryas, llan wid yettṣubbun tifuḍar, umbeɛd ad d-alin syenna, ad d-alin ar d asawen. Ncallah kulci ad iɛeddi akken iwata. Voilà. Donc, akka tettwalim srid seg Tizi Wezzu, aṭas n lɣaci i yettɛeddayen, i ileḥḥun, d tirebbuyaɛ, tirebbuyaɛ akka tettwalim dakini. Donc, voilà, va wen-d-nawi kra n ṣṣawra akini en exclusivité, srid seg Tizi Wezzu, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Llan wid ileḥḥun en couple, llan yimɣaren, llan temɣarin, llan warrac imecṭaḥ, llan ilemẓiyen, aṭas n leɛbad meqqren, d imɣaren, ttawin-d arraw-nsen, arraw n warraw-nsen deg ifassen-nsen, ttawin-ten-id bac ad walin, bac ad issinen, ad ẓren, u diɣen ad cfun i umezruy, ad cfun i les événements akini i d-iḍerrun dakini i tmurt-nneɣ. Voilà. Donc, aql-aɣ srid, aṭas i d-yettawḍen, i d-ileḥḥun. Akka tettwalim, llan wid yeznuzuyen drapuwat dakini diɣenni, des drapeaux, fersen-ten, neɣ amek ara s-nini, fessren-ten rrif lḥiḍ ujardin akini, u syenna ttruḥun ttaɣen les drapeaux, wiyaḍ, llan warrac mazal leɛben ping-pong dihin, tella yiwet n lqahwa dihina, yiwet n lqahwa tettnuzu akka kra n lmakla, ladɣa, amek i s-qqaren, les pizzas, donc ttqewwiten iman-nsen, sya ar ad tebdu la marche, akka ciṭuḥ ad tebdu la marche, akka tettwalim. Aṭas n lɣaci i yettɛeddayen ɣer d akessar akken ad d-alin, ad ddaklen yiwet la marche, ad tleḥḥu s des carrés, s des carrés, ad ssuturen, kul yiwen d acu yessutur, kul yiwen d acu i yessutur. Voilà, ad neṭṭef akka syakini, ad nali ar d asawen.